Il n'y a pas de voiture, il n'y a pas d'avion, il n'y a rien. C'est génial pour faire de la musique, qu'est-ce que vous en pensez? Donc on va enregistrer de l'autre côté, c'est ça qu'on va faire. Hein. Et là, par exemple, si on fait doucement, on laisse finir. Ouais, et on prend tout son temps, nous aussi. La différence, c'est que là, le son, il est enregistré en numérique. Vous êtes prêts? Oui. La pluie et l'orage font pousser de belles fleurs roses, un parfum sublime. L'automne plein de feuilles cache ta belle silhouette. Montre-la très vite.
Ô toi jolie fleur, le soleil te fait grandir, la pluie te nourrit. La montagne est belle avec ses roches sombres et une mer de nuages. Le vent se lève, les fleurs bougent, sous le vent s'arrête. La pluie me mouille, la pluie me chatouille beaucoup avec son eau douce. Comme c'est beau l'été, le soleil est étonnant, les fleurs sont sublimes. L'hiver est hideux, la pluie est éblouissante, la neige est très belle. Le champ est si beau que tout le monde le regarde, c'est magnifique. Le soleil se lève, les fleurs commencent à s'ouvrir, nous sommes très heureux. Les fleurs sont sombres, les animaux sont étonnants, la nature est belle. L'odeur spéciale de la nature nous émerveille, les fleurs nous réveillent. Les belles fleurs poussent, les abeilles récoltent le miel, le soleil se lève. Le soleil arrive, la fleur bouge sous le vent, le soleil se couche. Le soleil arrive, la fleur bouge, sous le vent, le soleil se couche. Dans le vent d'automne, les feuilles volent, c'est féerique, l'automne est sublime. Dans le vent d'été, les fleurs sont magnifiques, le soleil se lève. La nuit est sombre comme un vilain corbeau dans la campagne. L'ombre de la fleur est extraordinaire dans les petits champs. J'entends les abeilles qui bourdonnent dans leurs ruches faisant du bon miel. J'adore le printemps, de belles petites fleurs naissent, elles sont adorables. L'extraordinaire soleil brille sous mes yeux, c'est adorable. Possible. Donc, ça a été bien au-delà d'un simple projet de recyclage. Effectivement, il y a un concept écologique dedans, mais vraiment, pour eux, c'était vraiment un vrai jardin avec des vraies fleurs. Et ils avaient vraiment un comportement avec ces fleurs qui était quasiment le comportement qu'on pourrait avoir avec des fleurs réelles.